بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Тахана вай Панкисе ду, гуьржех ассоциаци «Сальсабиль» проект Ӏакъикъа кхочушъеш. «Сальсабиль» проект ю мискачу нахана, беженцашна кхузахь жижиг декъа, церан хьажаташ кхочушдан, церан догӀа дан, тахана вай иза кхочушдан вовшах кхетта, Дала окху хӀуманна дакъа мел лаьцначунна, оцу берийн даьшна Дала микинца бекхам а бойла, Дала церан дезалех беркат а дойла, Дала церан даьхенаш беркате йойла. والحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум, бусалба нах. Дала АллахӀо кхин а чӀогӀа иман чохь нисдойла-кх вай массо а. Дала къобал дойла шу сагӀа, тхан тӀехь сагатдар эрна ма дитийла АллахӀо. Салам-маршалла ду массаьрга. Аша тхо дицдарна, Дела реза хуьлда, аша тхуна сагатдарна, Дала микий бекхам бойла. Ийсира кхоттараш кест-кеста иштта хьуна уьшура, кхидӀа хӀума тӀедогӀуш Ӏаш дац тхо. Дика дойла вай массаьрга.